Pathian nih thil khuaruahhar a tuah caan hi caan thum lawnglawng si. Pathian nih Baibal ca khi Genesis in a ṭham tiang va rel law khuaruahhar thil a bung i a tuah caan hi caan thum lawnglawng si. Ho caan ah dah a tuah tiah cun Moses le Joshua caan ah a tuah. Moses le Joshua caan ah cun khuaruahhar thil phun a tuah. Moses Pathian nih a kawh lio ah na angki kha na kut chungah chuah chia ti. A chuah tikah a rang thulh, a vun chiah ṭhan tikah a dam thulh, ti la ti ti a toih i thisen ai cang thulh, a ṭheng thulh a hlonh i rul ai cang thulh. Moses chan le amah a vun changtu Joshua chan ah hin khuaruahhar thil hi a tam taktak si. Chan khatnak a chan hnihnak cu Joshua nih Israel mi hna Kanaan ram a vun luhpi hna khan khuaruahhar thil a cang. Khuaruahhar thil caan saupi a um ti lo i punghman tein Pathian an rak bia i Pathian an rak rian i thil ṭhu sanmi Mirang holh in miracles timi hi a um tuk lo, a um lo ti awk si. Zeitik in ai vun thawk ṭhan tiah cun Elijah le Elisa chan ah ai thawk ṭhan. Moses le Joshua, Elijah le Elisha, mah Elijah, Elijah le Elisa chan ah khuaruahhar tak taktak. Mithi zong an thawhter, an ṭhengṭhun zong an hman ṭhan, a phunphun khuaruahhar an tuah. Khuaruahhar bakin hi hna pahnih chan ah hin khuaruahhar tam taktak. Elisa chan dih hmun Baibal ca va zoh law khuaruahhar thil lung ah a um ti lo. A um man si le dengdang khi si a tlawm a um ti awk a tlak ti lo. Zeitik lawng ah nai thawk ṭhan tiah cun Jesuh a vung phak in khuaruahhar thil ai thawk ṭhan i Jesuh le apostle chan ah khuaruahhar thil ai thawk ṭhan. Cu ti lo paohpaoh ahcun Baibal ca khuaruahhar thil um lo. Vun nolh lai, Moses le Joshua chan ah pahnih pahnih lengmang in Joshua le Moses chan ah khuaruahhar Pathian nih tampi tuah. Elijah le Elisa chan ah tuah ṭhan. Jesuh le apostle chan ah tuah. Nang dah ho he dah nan i tuai? Nihin i khuaruahhar thil na tuah lengmang mi mi na chem i an tluk thulh lengmang na timi thil thu san na timi hi ho he dah nan i tuai? Kan hal hna. Ha? Joshua cu Moses an i tuai, Elijah cu Elisa an i tuai, apostle pawl cu Jesuh an i tuai. Nang tah ho he dah nan i tuai? Kawp na ngei maw? Na fiang maw? Bible i dawh a dah hin nan dah zinpan lo i nannih cu an tuahmi paoh kha nan mit dah keu ko ko na au i na lau i si ko lai nan luat lengmang mi hi Bible dawh nan rak zoh lo cu. Ninih khuaruahhar a tuahmi hi anmah phuahcop tuai ngei lo, kawp ngei lo an si. Kawp ngei lo nih a tlacop i an tuah sawsawhmi magic a si. Ka phuahmi cu magical preaching ti ka ti. Magical preaching cu miathleh thawng ka chim ka ti lai cu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah hi ti ko lo khin Hallelujah hi ti ko lo khin o hei suai le a hei maw Hallelujah hei ti le a boruak aw le aa nih sal phunphai kha magical preaching. Jesuh min in nan dihlak thluachuah kan pek hna. Ai mi tuah Jesuh min in thluachuah nan pek cu na ka pek hlan ah khan zeitin dah ka um i na ka pek hnu ah zeitin dah ka um ti zong hi nan ruat bal tuan maw? Ruah ding a tampi. Nihin i thawngṭha chimtu tampi hi magic an hman i miathleh bantukin an hman. Voikhat cu voi ah ka kal i Hollywood ah ka kal i LA ah khan ka kal i mah cun bioscope an i zeihnak video an i zeihnak pi ah khan kan kal i video an i zeihnak kong kha an kan piah. Minung cu kan cu i tinbaw. chung i an luh le motorcycle an tlik i meithal nih kah vialte khi rilipi chungah an i dawi kan timi khi meikau bak ah an rak i dawi khi rak si ziar. Meithal in thingthing tinbaw te la a chim ti la le kah vialte kha hi inn chung ko ah hin i kah mi lawng te khi rak si. Kannih nih kha rilipi ah khan an kal rua kan rak timi kha inn chung ah tuahmi lawng te si hi cu nan cu ramdang ummi nan si caah nan hngalh lai. Mah kha khan letway an kan piah i an kan piah lai ah khan kan ṭhu i show an thawk lai te zei nan tuah ti cun baltin in ti an lak. Baltin ti an lak i a zohmi vialte kha ti an kan teih. Vun kan tei ti na vun kan thei cun te kan au khattelei kha kan tei a kan tei kan au chawng te khan show an thok nan vun theih thiam ko lo mei hi ti tiang chungmi vialte kha ti an kan thek i kan lau chawng ma kan music kha bong an vun chuat i ma cun mi tami le nita pawl kha a thawng music a bak an lung ah meithal an vun i ṭhua colh i kan thinlung bak hi a sak bak kan sa a sak bak kan sa kanmah kha ra lai lo mi kha kan lo zeidah ka chim duhmi si tiah cun cucu vawlei nih a kalpi mi method a si. Khuatale khin va hmang law a awng mi ngaingai. Hallelujah. Jesus. Glory to God. Ti bantuk aw an suah i Satan cu Jesuh min in Satan rianṭuannak vialte Jesuh min in ka ṭem dih. Hallelujah. Ti bantuk bawk e. Na vun thei cang ma? A lo ngaimi si nain an hei chim ve khi a si. Pathian minung hna a bia hin kan min ṭhum hna u sih ti hi thazaang pek ka duh hna. Na ready maw? Nan hmu lengmang ko lo mei? An i chian in ngal dih mi pawl khi aho he dah an i cuai? Bible ṭha tein zoh law Moses le Joshua nih cuai, Elijah le Elisa nih cuai, Jesuh le apostle nih cuai, nihin ni khuaruahhar thil a tuah timi pawl hi dah ho he dah an i cuai? Awk ngei lo an si, phuahcop a si ti hi na run philh lo dingah Elisa le Elijah kong ka chim caah biahmaisa tawi te Baibal um te ding vun cheuh awk kan duhmi hna a si. Kannih Laimi cu kan hngalh lomi paoh hi kan seu an sa. Kan fian lomi cung paoh ah kan ke kan ṭhum. A fiangmi kan duh lo. A fiang lomi bak hi kan duh. Mah cucu khuaruahhar ngaimi a si. A fiangmi thil ah kan ke ṭhum hna usih law a fiang lomi tu kha duhsah tein fian i tim hna usih ti hi tuzaan ah biahmaisa chim.